tipra जोंनि bumung wngkha Rimi Deborma hingke tabuk social media o bini tui mangcharja wngwi tongo tamni hingke Sanjana tei Hasinani yagulo tabuk o Rimi bukhukjokni kokma pirjagwi tongo hingke norok bini photo eba khiba mangpili nugui no norok bujui manano je bini saksori o tamo kosto tong je mokol bai bo dunia no nasiknani dunia no naiwi samung humung khlainani porinani tei jekunu khlaina hingke chwng o mokol hingke belai kheno nangkugo chini borok rokni bagwi mokol kwrwi hingke dunia kwrwi mokol kwrwi hingke andra gundra kunu phano nukya chwng hor jorao hingke current rok thangka hingke mokol kwrwi hai ma tongo yago torch rok phano kwrwi hingke phiaba bini hingke real life bo hor wngthun sal wngthun bini mokol andra gundra mamang no wngwi tongo tei amsuk simiya bini mokol phati tei khlaiwi amsuk no sajago tei robonwi bo tongo koktomani bisingtwi saimankha bini mokolo tumor wngjakhinui hingke doctor bai naijakna thangmani phiaba arjagao sajakha o doctor saijung khlaiwi bono naimania bono jodi no operation rok khlainani hingke doctor 4-5 jon milioi se khlainani nangnai tamni hingke je mokolo tumor wngwi tongmani o tumor direct brain bai connect wngwi tongkha hingke normally je doctor operation khlainani hingke saijung obo kunu dino phano khlaimania hingke doctor khoroksa no treatment khlairwnani hingke bwsuk jora tei rang nang norok bo obo saimano belai kheno morok kugo hingke bono treatment khlairwnani hingke o mokol belai kheno sensitive o mokol baisa sara dunia nungnani hingke mokol ni bagwi hingke belai kheno sensitive haini bagwi je doctor sinai tei mokol ni je doctor sinai oborok 4-5 jona milioi se boni operation ma khlainai hai hinui sawi khwnarikha hingke tabuk khoroksa ni bagwi se bwsukse morok kuk hingke 4-5 jon doctor no treatment khlairwnani hingke bwsuk jora tei rang rok nangkuk no obo belai kheno tabuk bini family ni members rok tei boni buma bufa song belai kheno wanajagwi tongo tei tabuk Rimi je mokol hamya wngnai bo mokol tei bo barijagwi sajagwi tongo hingke tabuk jotono no koinani muchungo je chini tiprasa lukurok no chubama haike no bono bo khokni chubalai haike bo kaham khlaiwi kaham kwrwng khlaiwi hamwi o dunia o hasa khushi khlaiwi tongwi manani bagwi norok bo jotono boni bagwi pray khlailai Khulumka ang Dilku Deborma Aswini Netraloi ni manager bini chinero kaisok ka Rimi Deborma bini mokol naijana bagwi bini mokol phunuka baire ni doctor khoroksa khaisa Dr. Isha Agarwal bono phunuka phunuma pore nukjaka bini o je problem chinero ungya omo treatment ni bagwi baire ma thangnai operation ma khainai operation khaina bagwi doctor saka bo saisung khaimaya 3-4 jona doctor milioi bo operation ma khainai karon bini tumor plus o tumor brain touching ja okay o obon bagwi neuro doctor nangnai ge bro team khaina operation ma khainai ga operation pore o busuk jotin nungno vision khaina omo kono security kore epano bini je lifestyle normal bagan bo choliman nai operation khaina pore bo tabo onek problem hoi tongo mokol ni bagwi অমন ভাবে খুব বাজেট বা দরকার নরম যত পারে হেল্প খাই মাঝে হেল্প খাই দিই আমি হয়তো হেল্প খাই না আসুন না